Bakunzi ba Mugagi Burundi, turabaramukije. Uyu munsi tukaba twagiye aha kuri centre Kizungu, mutumba wa Bisiga, muri komine Giteranyi, mu ntara ya Muyinga, aho twasanze kuva impande y'iyi centre Kizungu tubona amapoto y'amatara, aho ayo mapoto ariko intsinga. Rero biragaragara yuko ari intambwe ikomeye cane, aho abanyagihugu batubwiye ko ayo mapoto ariko intsinga abandanya gushika kure, aho agera naho bita kuri centre Ruzo, muri zone Ruzo nyene. Rero ni intambwe idasanzwe kubona igikorwa nk'ico, gikorwa c'iterambere kigeze kuri urwo rwego, ni vyiza cane naho tobishima. Urumva amatara urabona ni iterambere ridasanzwe, aho ibikorwa vyinshi bijanye na internet, ibikorwa bijanye no kugira amatara, amazi, bimwe bimwe bisaba ko baduza nko mu matangisi yo hejuru, amatara, amasekretariya, amafirigo, eka ibikorwa vyose bikenera umuriro. Urumva yuko muri iyo misi iri imbere vyoba ari ibikorwa bikunze bikorwa bishoboka, kuko umuyagankuba uzoba uhari. Rero abanyagihugu barishimye cane, barashima intambwe bigezeho, aho bamwe bamwe nk'abajene babona yuko bazoca bagira ivyo bakoze, nyamba ari nko kworora inkoko, kworora ibindi bintu vyose, canke iyindi migambi yose isaba yuko hakenerwa umuyagankuba mu kurangura amabanga yayo. Rero natwe tumaze kubona izo ntsinga twavuze nti nkuko mwama twabibasezeranije, ntitworeka kubereka ivyo vyiza. Ni vyiza bidasanzwe, kuko ahantu hari amatara iterambere ririhuta cane, riranyaruka, kuko usanga n'amasaha iyo twita ngo n'amasaha y'ijoro umuntu akomeza gukora ibikorwa vyiwe, kuko haba habona, canke aba aho aza guca haza kuba habona hameze neza. Rero bakunzi ba Mugagi Burundi, nkuko mudahengeshanya kubana natwe, natwe turabasezeranya yuko tutazohengeshanya gukomeza kubereka ivyiza vy'iterambere, ivyiza bitatse ahatandukanye. Rero tukabakomeza kubahamagarira gukomeza gukora subscribe, shares na comment. Rero nk'ubu murumva yuko ari ibikorwa vyiza cane, aho batubwiye yuko ivyo bikorwa ari kuri projet Rusumo, mugabo na Regideso, ikigo kijejwe gutanga amatara n'amazi mu gihugu cacu ciza c'Uburundi, aho naco nyene cagize ico giterera kugira ngo umuyagankuba ukomeze ugende ugere kure. Nababwiye yuko ubandanya ugashika no muri zone Ruzo, zone Masaka, aho ushika impera y'igihugu. Rero n'akanyamuneza ntangere ku gihugu, ku komine, abahaba, abanyagihugu, eka n'akunguko kadasanzwe ku bikorwa bizoca biza biraranguka ku mvo z'uko umuyagankuba uzoba wabaye mwinshi, wabonetse, abantu bakawukoresha mu bikorwa vyabo vya misi yose bitandukanye. Ego, ntawutokwishimira ivyo vyiza, kuko ni ngirakamaro mu bikorwa vya buri munsi, haba muri leta, mu bikorera utwabo, abarimyi n'aborozi, tutabibagiye ko nabo hari ivyo usanga bakenera yuko bashobora gukora bakiteza imbere, bagateza imbere n'igihugu. Rero dukomeje gukomeza kubashimira. Nk'uko mudahengeshanya kubana natwe, nakagaruka, mukomeze kubana natwe, tuzokomeza kubereka ibindi vyose bitandukanye. Murakoze.